Iyaloo, omuuhalapo nawa amushe, aye onde mu popitha medhina lya Jesus. Ya mpaka onde ondilike mpaka oku mu pa ondjokonona yandje ndi mu pe mo kachona. Ya edhina lyandje ongaye Johanna Nanyeni, onda za momukunda Onandjo Ongandjera moshitopolwa shaMusati moshikandjohogololo shaTamanzi. Ya ngaye mwene ovalelwa yaNgandjera, tate okwa za kEloolo kOmbwanetundu. Ya tate tate Simon yaJohannes Nanyeni. Ya meme omeLaimi yaChiya chaNukulu okwa za mOnandjo mOngandjera. Ya okutya ike mpano onda hala ndi mu pe ondjokonona yandje nkene ndiitedhulula ndi mu lombwele noho kutya eitedhululo lyandje inali za ashike kungaye mwene ashike olya za kOmwene. Tsho osho ndina oalbuma ndji ya pita kutya oshipewa osha za kOmwa. Haleluya. Ya ngaye mwene onda tameka okwiimba omaimbilo gopambepo nditye okutyanga membo lyandje ethimbo ndili mo grade 7 ano mondondo ontiheyali nondondo ontihetatu onda tameka okukala te dhenge te tetongowelane. Opuwo nee shi nda tameke okukala ngawo andiyi mo grade 9 mo 2010 mo grade 9 mono okwali nda pilwa nee ondunda yandje ahishe hapapya. Ondunda ndjino shi nee ya pipo okwali nee nda kiindila ompito kosikola kaalongisikola principal, HOD kutya nadhi kwathelendje nduulike oshitalenti shandje kosikola oshoka ondina omaimbilo ngeya ndega tyanga ashike onda hala ndiga ulike. Moka kwali ndina ndiimba eimbilo tali ti edhina lyaJesus olike tali monitha ndje iishuna ndili moluhepo edhina lyaJesus olike ndina okutumbula. Okay, okuza nee mpono nee shi nee nduulike oshipewa shandje onda ndopelemo natango mo grade 9 shaashi ngaye mwene kandishi omunamagano mosikola. Nditye aantu mbeya twali tuna eendunge dhihapu nokuli andi dhimbulukwa Mr Mutota shi kwali heya moklasa tetu longo English ngaye otandi tula ovixa momesho shi tati Johanna tu lombwela ngaye oteti no teacher otandi ehama omesho wu weteko otaga zi omahodhi. Okay okuza nee mpono sho tayi po break ngaye ondemu landula nembo lyandje lyuugolo aka moderate wu weteko nee. Ya ano ohaku tiwa ito vulu okuzala eengala mbali kuthapo ashike yimwe ndele to shikulapo yimwe opuwo. Okuza nee mpono ngaye otandi ndopele mo grade 9 ngaye mo 2011 ngaye otandi imbi oshipewa shandje posikola mo mo 2011 mono mu Auguste mo 26 okwali nda kiindila ompito konaanda yeengulu hwiya nda kiimba nduulike oshitalenti shandje koshigwana okwali kuna ominista Nahas Angula noyapolisi everyone is there was there so olyo nee ethimbo nduulike oshitalenti shandje koshigwana maala kakwali ndishi kutya ote ningi shike. Nokuza mpono onda mono po sponsor yandje ndji itee dhimbwa monkalamwenyo kwaayishe ya longelandje Mister Endjala Nkoshi. Omayambeko ageshe okomapepe gaye. Okay okuza nee mpono inandi idjulula me Ester Shikongo is my spiritual mother shaashi okwa kala noku ithanandje ndi landule eengeleka dhopambepo ashike omutse ogwa kukuta. Okay nonando ogawo tate Kalunga natango oku wetendje nokuli pamwe nangame. Okuza nee mpono ngaye otandi shika eengalo dhandje oalbuma ya piti pomukunda aantu otaya lombwele meme kutya okanona ke otaka ya miiveva. Wu weteko tuu. Ye nee kuku muno megumbo shaashi ombepo ngenge oya adha ndje nande uusiku nda lala meemposi ndele eimbilo olye ya ngaa momutse gwandje katu na nee okalehite otandi yi pelugo uusiku tandi ka tyanga tandi ka imba egoyela kuku ota tuku ndje nee. Ngaye natango shi ngaa ta tuku ndje ngaye tate ngaye otandi imbi nee teti embili katu dhineni momagumbo embili katu dhineni mo weteko andi imbi andi imbi ke omaimbilo tage ya. Okay, akushike okwali handi imbi iinima yatate Kalunga. Praise the Lord. Okuza nee mono 2011 o album oya releaswa mo 2012 nga otandi shanga o grade 10 nga otandi idopa nokuli shaashi ngaye kandishi lela a gifted person in school but I am a talented woman and uh, onditye ondina oshipewa shokupopya to advise and encourage people yeah that's my gift from God yeah so okuza nee mpono 2012 mono ngaashi nda shanga otena nga tandi ya kOmbaye natango ndiya kOmbaye aantu otaya mono kutya mba yeli pambepo otaya mono kutya you will be a born again one of the day and they can even tell my mother otandi mono kutya no I will not meme itashi shiwa ka ano omaimbilo nga ndiimbage otate Kalunga hangaye okay pwa piti 2012 2013 14 15 16 17 is when I decided to follow God otaku ti nee ondjila yeitavelo oile yo oya finana otolo odo detolo duluka ano mo 2017 mono to 2018 okuka ko 2018 nda tameka okulandula tate Kalunga moka nda kalike ndina ombepo nda halike okuya ndika ude ondjovo ya tate Kalunga. Onda tamekela nee mongeleka ya Commander Alexon moHoll onda yamo ashike esiku ololo inii shunamo vali onda ka konga natango ongeleka imwe onda mona kutya apa aaye ngaye otandi yi mongeleka imwe mongeleka ya Prophet Kaetanus Atomic Bomb ya onda kalamo one half I mean one year moka nda kala tandi galikana lela noku itulamo momwene nonando natango kakwali ngaa nda pama lela. Ya okuza nee mpono. Onda ka pula kOmwene kutya shaashi onda yi ke mongeleka ma ine tuminwa mo kOmwene. Onda ka pula nee kOmwene kutya onda hala wu longithe ndje mongeleka mu tandi kalele forever, itandi ende we neengeleka dhimwe, tandi ka kala mongeleka sigo alushe. Omuwa okwa popi mungame nokwa li a pendje omichangwa meemposi, omichangwa ohatu popi niinima yopambepo mpaka. Okwa pendje Episalom 15 nEpisalom number 5 ndyoka tali pula egameno kuTate Kalunga nokwa tumine ndje kutya nandi ye ndi ki inyongamene mongeleka yoDeeper Life Bible Church where I am today moka ndili natango te kala uule woomvula 2 paife nditye. So ote pandula Tate Kalunga. So onde mu kuthile ko ike puushupi shaashi oyendji sho mwa tala ndje ndi itedhulula otamu dhiladhilile ndje uulunde. Itandi guessinga mara ote popi shoka hamu shi popi nane kokana kweni kutya omuntu ito vulu wu itedhulule ashike ngawo unless wa adhikwa kuudhigu. Ngaye Johanna Nanyeni ote ti inandi adhiwa kuudhigu nando owumwe ashike Omwene okwa hogolola ndje okuza moshivalelo shameme, okuza keputuko lyandje sigo onena ndjino Omuwa oku li pamwe nangame, nondi shi shi kutya nge ndi na Yesus gwandje itandi tila sha, nondi shi shi kutya Yesus oye ike ekankameno lyandje, nondi shi shi kutya kandi na esiku ndi shune muuyuni. Onda li ike ndi mu pe etumwalaka olyo ndino kutya, aamwatate, aamwameme, wi itaala, ino itaala, wu li mongeleka yopambepo ile wu li mongeleka yomuthigululwakalo mu wa valelwa, itedhulula. Ethimbo paife, ethimbo lya thika. Uuyuni paife omu wete kutya iinima otayi ningwa ngiini koombinga adhihe. Aantu otaya imangeleke omutenya nuusiku, aantu otaya dhipagathana, taya tsaathana niikonda. Ashike ngele itatu itedhululeni, kandi wete naana tapu holoka sha. Natango onkene ngaa iinima mbyoka tayi pula komeho. Aaleli yetu yoshigwana, onda hala natango ndi mu lombwele kutya aaleli yetu itedhululeni, shaashi one mwa manga aantu yi itedhulule. Shino oshili. Nkene kwali presidente gwoshilongo ti itedhulula, aantu ayehe mbeya naanona naakuluntu ayehe otaya itedhulula. Ashike presidente ngele iti itedhulula, nena nuunona itawu itedhulula. Aamwatate mba hamu idhipaga nenge wuna edhiladhilo lyokwiidhipaga, inamu shi ninga. Akutya omwiidhipagi ke na omwenyo gwaalushe. Oomwameme mba hamu dhipaga uugirlfriend yeni nenge hamu dhipaga eeboyfriend dheni, eehusband dheni, eewife dheni, inamu shi ninga. Otamu geyitha edhina lya, otamu geyitha Omwene. Tate Kalunga oku tu hole naatusheni. Okudhipaga kayishi ekandulepo lyomukundu andola, ashike okwiitikila etimba kugweye mwene. Okudhipaga kashi shi andola kutya owa kandula po omukundu. Dhimbulukwa kutya sho wa sa, owa thiga ofamili yoye kombanda yevi. Dhimbulukwa kutya sho wa sa, owa thiga aamwanyoko kombanda yevi. Nena omazimo ngele ota tokola kutya ote ku logo, ita logo gweye mwene ashike ota logo aamwanyoko okuza momututu gwegumbo lyaandjeni. So aamwatate, itedhululeni ethimbo paife. Ombepo yokudhiminathana po nayi kale mokati ketu. Ombepo yohole nayi tu wilikeni. Inatu kaleni tuleni muuyuni ndele otatu ningeni ngaashi twa hala, ashike natu dhimbulukweni kutya uuyuni mbuka kawu shi wetu. Otse noondjendhi inaakwiilongo kombanda yevi. Kombanda yevi inatu ya okukala otwe ya okuuhala, ashike sho tatu ka ya megulu, Omuwa ota ke tu pangula. Ku shi wo nenge oto ka ya megulu nenge ito yi mo. Ashike natu dhimbulukwe kutya uuyuni mbuka kawu shi wetweni. So niitsa yandje yashigunino ombino kutya itedhululeni. Tamu kala tamu lesha Ombiimbeli, kutya nee owa ti ngoye ino hala eengeleka dhopambepo, owu li ike mongeleka mwa valelwa. Sheike ngame ndi na ike omukumo kutya sheike to lesha Ombiimbeli yoye, ngoye oto galikana, ngoye oto idhilike, Omwene Tate Kalunga ote ku yambeke ike note ku. Ashike ninga nee shono, ndele oto vulika kohapu yaTate Kalunga ndji yi li mOmbiimbeli mu. Ombiimbeli ondjapuki, kayi na ondilo. Yesu okwa ti, okwe tu sila oondjo dhetu adhishe, okwe dhi tula komapepe ge. Owete ko? Mara oto nyengwa okulesha Okambiimbeli ke hano, Okambiimbeli hano to lesha ike ndele to vulika kohapu yaTate Kalunga. Oyendji mba mwa tegelela ndi shune monima, I will never back in the world. Eitavelo landje, ngaye kandi nokuli efa. Eitavelo landje, ngaye kandi nokuli efa. Eitavelo landje olo lulikila lyondjila Yesu a pitila. Yesus naye okwa shekelwe te nangaye ote shekwa, Mwene ino efa ndje. Mounyuni nda li ngaye itandi shuna mo nande nande okashona. Itandi shuna mo muuyuni. So onguloshi nayi mu yambekelwe, esiku nali kale pamwe nane, omishangwa nadhi leshe, ne namu vulike kudho. Ombepo yokuyaka nayi kale kokule nane, ombepo yokudhipaga nayi kale kokule nane, ombepo ayike kehe ombepo ya nyata tamu galikana kutya nee ototi otandi idhipaga shaashi onda loloka ote nyatekwa keembepo dha nyata uusiku. Shika ombepo yeku ilikana, galikana. Egalikano kali na ondilo ka. Galikana ashike momutima gwoye nenge wa popi mo mokana, Tate Kalunga okuli pamwe nagweye. Praise the Lord, good day, be blessed all in the mighty name of Jesus.